Это усилие огромного, дружного, высокопрофессионального коллектива, который работает как единый организм. И тут не может быть единственной заслуги врача одного человека. Это огромная команда, когда начиная от санитарки и заканчивая руководителем, ты живешь с мыслью о том, чтобы спасти своего пациента. Дьокуускайга били ожоговыйга туохха киллэрбиттэрэ эр били реанимацияҕа киллэрбиттэригэр оҕобут олорор вообще биһини билбэт. Ону ол быраастар туох диэбиттэр били наркоз боҕотун бардаҕа дии. Ол иһин быраастар була туох дииллэр кини билигин кинини хаҥантан үөрэтиэххэ наада диэн. Ааҕарга, э маннык саҥарарга, туох этэй хаамарга диэбит курдук. Онно Чэ, онно көрдөх паайы ыарахаттары ааспыппыт барыта. Оскуолаҕа киирэнинэ били детсадка бастаан биэрэ сатаатахпыт дии. Ону ылбатахтара детсадка. Онтон школаҕа киирэ бириэмэтэ кэлбитигэр школалар эмиэ аккаастаабыттара, директор там РОНО, райздрав диэн бары дьиэтигэр олорон үөрэниэхтээх дииллэр. Ону суох мин оҕолор кытта тэҥҥэ үөрэниэхтээх диэммин били начальный класстарга завучка бараммын кэпсэтэбин. Икки улахан оҕом онно үөрэннэхтэрэ дии кинилэр үчүгэй үөрэнэллэрин билэллэр. Ону ол завуч кэллин олорон эрэн истэн үөрэннин диэн. И оннук Настя обычная школа киирэн хаалбыта. И оннук үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол хаҕана били первый класска барыта били муммут чоппуска курдук кып-кыра оҕолор кэлэллэр. Ким да Настяны протезтаах барбыта, онтон протеһы мэһэйдиир диэн устан кэбиспитэ. Но ким да наадыйбат туохха даҕаны. Первый класска бары били бэйэлэрэ кыра оҕолор хайда эрэ Настя оннук буолуохтааҕын курдук санаатахтара дии.